Ataw news khou patna bammei enemy property samei tabui cho twmei ta kaphian kazauh khou. Tabui sw twna enemy property hei ataw hei kazanc tatna bam tuang cho, tabui zaeng nai tina cho twmei tei zauc kei khou. Enemy property thow ruina sing khang cho, thow khou zualou khang cho, rammei tei akumhmei tei enemy property sa bo. Nang kai khou enemy property nai bo, rammei tei nang kandih khou, nang tuang lam khou, rammei tei nang tuang village khou, nang tuang area khou, town khou, district khou enemy property nai bo twmei tei mi tuang video zauc pui ganv khou ruina thay puni the. Enemy property samei tabui cho samei khou hei tabui sw tina cho enemy property hei ataw hei news khou bammei twmei ta zauc rey zauc khou. Bhopalmei tuang last Nawab, Nawab samei thu Mughal Empire ganv khou governor kanung katuang native khou rule sw bammeipu ta Nawab twna kaw e. Bhopal khou last swna Nawab sw raumeipu ruina property azuh nai, guangc kumna, guangc kumna property gay nai e. Tiki thu mi ti hei Indiamei tuang government ruina enemy property di the twna kaw patlou tuang. Kum tei enemy property tabui khwan o. Heikumna Bhopalmei tuang last Nawab tuang na hei ntumei Hamela Khan hei Bhopalmei tuang last Nawab lui tanmei tang ruina, rule sw tanmei tang Hamidullah Khan kakhang tiilou da tuang puan hei zumei tei. Heikumhmei tang ruina India hei independence phang the, Pakistan le India hei kanei hei khai pat pui ganv khou meipui hei Pakistan na pak ta tuang. Heikumhmei tei katuang property hei zumei tei income liangmei tuang Bhopalmei tuang Nawab ruina tiilou dumei tei government ruina enemy property di the twna kaw patlou tuang. Heikumna Saif Ali Khan, Indiamei tuang actor kazanc phauhmei, heipu ruina ni mi tuang problem hei face sw bam tuang, mi tuang dispute khou kazauhna bam tuang. Kumna kamei ruina sa e, Saif Ali Khan hei, Saif Ali Khan hei tabui cho twpui ganv khou hei Hamidullah Khan tuang taw e. Heikumna kamei Indiamei de, heikumhmei zaeng khou ruina kamei hei India khou bam de, kapei hei u ta pak ta sini. Heikumhmei zaeng khou ruina enemy property the twna government ruina kaw pat patmei guay tuang atuang property de, enemy property na mak ge hei the kamei ruina samei hei Indian actor ruina. Taw hei zauc keylou khou akumhmei tuang property hei enemy property the twna government ruina kaw pat tuang cho. Heikumna nang kai gay khou, nang tuang area khou, nang tuang town khou, nang tuang state khou, rammei tei nang tuang village khou hei enemy property nai dai. Enemy property samei kiu thu, mansei ganv khat ruina India khou lungc bam the, lungc bammei tang hei kamei hei Indiamei ta rih swmei tuang kandih, India khou rih sw bammei zaeng khou ruina, country baihmei rui India rui rih sw bammei zaeng khou ruina kamei hei pak ta kan the. Hei pak ta pui ganv khou India khou na bammei tuang property tei enemy property twna sa e. Number one, number two ruina, example sa khou, India rui zauczihmei tuang country akhat tu sa khou, example sa khou China, Pakistan sa the. Mei China, Pakistan hei nai bam khou hei India khou mansei khat lungc bam the, Indiameipu lungc bam the India khou. Indiamei mei ruina ai hei Indiamei tuang citizen sw zi the, Pakistanmei tuang citizen sw ta kan the, rammei tei Chinamei tuang, Pakistan, Chinamei tuang citizen sw ta kan the, twna citizen sw tat kan e tu tei. Mi tuang property, rammei tei katuang property India khou nai bammei guay ti hei enemy property twna kaw e. Ganv taw khang tei ning the, heikumna first tei 100 khou ganv tam makmei sa nai tei property hei example sa khou, rey khou tei hei India independent phang makpui ganv khou hei Pakistan India hei akhatna lungc bam khwan e. Heikumna Pakistanmei nunc ni India khou hei mpeyna bam e. Tiki thu Indiamei nunc guay hei independent phang pi tang ruina thu India Pakistan khai pat ka the. Kumna Muslimmei nunc hei zu hei India khou ruina pak ta kan the. Katuang property hei zu ta galou duna Pakistan ta pak ta kan the. Heikumna tu tei katuang property India khou galou dumei guay ta tabui kaw puni bo enemy property twna kaw e. Kalam thu Pakistan nei Indiamei tuang enemy sw pui zaeng khou ruina. Heikumna example sa khou, khat ruina, number two khou ruina, ataw hei Indiamei khat sw the, ai Indiamei khat sw the, Indiamei khat swna example sa khou ai hei Indiamei sw zi the, ai hei Pakistanmei tuang citizenship laa kani the, Indiamei sw zi the bam khou do, sw mak bam khou do tiki thu ai Indiamei tuang citizenship sw ni mak khe twna Pakistanmei tuang citizenship sw ta kan the, rammei tei Chinamei tuang citizenship sw ta kan the twna sw tat e tu tei, nang tuang property India khou nai bammei guay tu, nang ramh khou nai bammei guay tu, hei tuang property guay enemy property twna guay kani di the. Tiki thu mei hei nang tuang enemy tuang country na makmei, example sa khou taw Germany kummei, USA kummei, ramei tei country baih baih thu Philippines kummei, ai Philippines mei tuang citizenship sw tat kan the sa pi kan khou sw tatmei thu khat sina enemy property na mak e. Kalam thu kaniw hei India mei tuang enemy na mei na. India mei tuang enemy bammei tei pura de. Kha tu kaniw tuang property hei Muslim nunc India khou galou duna tat kamei tei hei Pakistan tu tat makna country baih tu tat e tu tei hei tei ni enemy property kaw ni twmei e, kamei rui na galoumei tuang property guay. Tiki thu Pakistan hei India mei tuang enemy sw ni tuang, mi enemy ni property sw khang. Mei citizenship hei India mei sw zi the, ai hei Philippines mei sw tat kan the sw tat pi kan khou hei kamei rui na galou dumei tuang property hei zumei tei India khou nai bammei tei hei enemy property guay ni tu hamh mak ge. Tiki thu kamei hei India mei tuang enemy tuang country tuang citizenship sw tat kan ni the twpui ganv khou na rui na enemy property sw khang de. Mi guayna gyan ta khang the, handat handatna sa tuang ge, mi tuang confuse sw mak khang kalam thu mi tam hei peyna important sw e, aniu India mei akhat swna thay mak nuh makmei tuang de. Heikumna enemy property hei kazat kanei nai tabui cho twpui ganv khou movable le immovable. Movable chu tui tei immovable tui tei kalung pei kalung gu nungc mei, example sa khou lam bam nuh e, lau bam nuh e, ramei tei building bam nuh e, hei nunc guay thu kalung ni nuh maning ti cho ni. Heikumna Pakistan mei nunc hei India independent phang, maphang mak khou hei, kaniw hei bam bammei tui, kaniw hei sin bammei tuang lau, kaniw hei lungc bammei tuang kai guay tui hei galou duna tat kan the Pakistan kandih tu. Heikumna hei ti hei mei tuang land, building kaguay tei immovable property twna kaw the. Hei tei enemy property the. Movable twna kaw e tu tei business bam nuh e, shares bam nuh e. Heikumna government rui na mei tuang property thu enemy property di the twna recognize sw pui ganv khou thu, thau rui na tabui body rui na, tabui organisation rui na mei ta sin bam khang cho, zauc sin bam khang cho twpui ganv khou custodian of enemy property samna sa pui ganv khou hei government rui na zauc sin khang the. Government rui na mei tuang property tei laa kan ni di the. Mei tuang property hei tabui bui bam sini ganv khatna rui sina laa nuh mak ge. Example sa khou taw hei nang tuang property, land, building hei nang tuang neighbour de, hei thu atuang laa kan ni de sw nuh mak ge. Mei tuang property thu government rui na sin kan de. Tabui body cho government khou nai bammei custodian of enemy property. Heikumna aniu hei laa nuh mak ge mei tuang property hei. Heikumna enemy property hei tabui thiak khou kahaw tuang cho. Enemy property samei hei khou tu mak ge na se. India independent phang pui ganv khou ni mak. Hei taw mei tuang tamei very new dina se, anaumei dina. 1962 tu gay khou rui na kahaw tuang de. Kum ta tabui thiak enemy property hei kahaw tuang cho twpui ganv. India rui China kanei 1962 kari sw the plus India rui Pakistan kanei hei 1965 rui 1971 khou ri sw the. Mi ri sw bammei ding khou tei, ri sw bammei gay khou tei, tabui sw bo twpui ganv khou India mei tuang citizen hei Pakistan tu migrate sw ta khou tuang. Pakistan migrate sw na samei kiu thu India khou rui na Pakistan tu lungc ta khou tuang. Ramei tei kumna hei ramei China tu lungc ta khou tuang. Heikumna kaniw hei, aniu kaniw tei citizenship hei China, Pakistan tu sw ta khou tuang. Kummei ta kaniw rui na galou dumei tuang property guay tei tabui kaw bo enemy property di the twna government rui na kaw patlou tuang the. Mei tuang property kaguay kaniw rui na galou duna tat kamei tuang China, Pakistan na tat kamei tuang, mei tuang ri ganv khou India mei tuang citizen hei Pakistan, China tu tat kamei mansei nunc tuang property guay tei, tabui bangc khou sin tuang cho twpui ganv Defence of India Act le Defence of India Rules kanei rui na sin the. Mei tuang bangc khou naimei tuang body akhat nai, custodian of enemy property. Kam mei tuang body rui na mei tuang property zauc sin puni the tuang the. Samei kiu thu government sa tuang the. Kalam thu mi hei government body dina. Heikumna kaniw rui na mei tuang property manage sw puni the, manage sw puni the, control sw puni the. Heikumna zuanc hi pui ganv khou kaniw ni zuanc nuh the, kaniw rui na. Kaniw khou full right tiilou the government rui na. Heikumna mei tuang enemy property the twna kaw patlou e tui tei tabui sw puni cho twpui ganv khou hei. Khara tu tat kamei tui India thu Pakistan tu lungc tat kamei mansei nunc guay tui kaniw tuang property na mak khe tabui bui bam tini. Mei hei enemy property kaniw hei khat sina mi ta mei tuang property di sin dai khang kamei ownership tuang right khat sina mak khe, zuanc khang tabui sw khang, manage sw khang, control sw khang khat sina right mak khe. Mi hei tabui body khou guang kan tha, custodian of enemy property bangc khou bam kan the. Heikumna Enemy Property Act hei 2017 khou hei mpeyna amend sw kan e. Mi tu tabui cho twpui, mi tuang new amendment rui na samei thu India mei tuang citizen bam khou do, thow bam khou do, Mi tuang property tu individual ruina khat sina claim sw nuh mak ge. Hei tei mi tuang thu full right government tuang di the. Heikumna ganv khatna rui sina mi tuang property kakai gay bam nuh de, tabui bam nuh de, mi tuang kakai zikzay bam nuh de, relative bam nuh de, friend bam nuh de, tabui bam tu darkar ta mak ge. Mi tuang property tu ganv khatna rui sina claim sw nuh mak ge, government na ruina claim sw khang de hei the. Inheritance sa bi kan khou example sw khou kapu ruina kana ruina property sindammei tuang hei tei din si. Tiki thu kapu tuang property guay tei nai bam sini kapu hei kana khou tirou dan ram mak ge si. Tirou dan ni tu mak kena kamei hei kapu hei Pakistan, India tu migrate sw tana lungc tat kan e tui tei or citizenship hei laa tat kan e tui tei. Kumna tiki thu rey khou thu, kapu puzaeng khou rui kana tirou dan nuh de twmei tuang naina ni enemy property bam sina khou thu nuh mak khe 2017 tuang new updates thei rayna. Heikumna ataw aniu thay nimei ruina enemy property nai the, heikumlou bam tha hei the. Enemy property nai the kum se kan zun nuh mak kha. No, zun nuh the. Tabui thak lagaeng cho mi tuang enemy property hei, mi tuang lau hei, mi tuang building hei, mi tuang lam hei enemy property the tw bam pagaeng khou hei tabui thak dispose sw khang cho, ana mi tei tabui thak zuan khang cho, tabui thak e value tina khang cho tw pagaeng khou 2018 khou rule kasiamhmei na mi tuang problem nai puzaeng khou ruina. Heikumna mi tuang rules thei rayna 2018 khou new rules thei rayna mi tuang property hei thau ruina adih gaeng cho, adih gay cho, asan phou value nai cho, asan phou net worth nai bo twmei tei thau ruina decide sw khang cho tw pagaeng khou hei district magistrate ruina decide sw khang e. Kumna khou hei thay nimei ruina district magistrate samei tabui cho tw pagaeng khou district magistrate samei kiu thu district collector mi tei DC, IAS officer ta bammei tei ni hei ta the. Kamei ruina asan phou mi hei important nai bo, ramei tei asan phou azuh khang cho, mi tuang building hei lupa azuh tinina cho, crore khat tinina cho, lakh khat tinina cho, ramei tei asan phou hei kage nai cho twmei tei kamei ruina decide sw khang e. District magistrate samei thu DC, district collector, IAS officer kaniw ta sa tuang the. District khou kamei hei power nai the. Heikumna mi tuang property zuan pagaeng khou hei kamei hei district magistrate ruina hei zu tii khang e twna decide swloumei ta kamei hei lu khang e. Ganv khat ni sina khou hei decide sw nuhmei tuang mak ge, government body azuh ruina ni decide sw nuh mak ge. District magistrate ruina mi tuang building thu crore khat tuang the twna crore khat na gay khang zuan nuh e. Pui tuang e, Indiamei tuang citizen na liu nuh the mi tuang property hei. Samei kiu thu enemy property. Tabui thiak zuan cho tw pagaeng khou public auction. Auction samei diam cho dar khou. Auction samei kiu thu mei hei hei zu tii e, lakh khat khang tii e, thowkumhmei lakh nei ti ngam dat la tho. Ai ding chu ni, mei hei lakh khat tii e, lakh khat na ching ringu hap kailou ngammei khang tii tho twna kawmei tui. Open challenge tuang kawloumei ta tabui cho auction twna sa e. Mi tuang lakh khat rupees hei lakh khat ching ringu rui kai the, the, the. Kummei thowkumhmei lakh khat, ai hei lakh khat ching ringu rui kai the, ai hei lakh nei rui kai the, kummei tei thowkumhmei lakh khat ching chui rui kai ngammei la tho twna open twna kawloumei tei ni, kumna kaw gay gaymei ta la khang the. Mi tei auction twna kaw e. Kaw gay gaymei, kaw ngam ngammei ni la khang. Heikumna tender ruina ni zuan nuh e, Government of India ruina public swrau pagaeng khou e, public khou hei flash swrau pagaeng khou, public khou hei chairau pagaeng khou, tabui khou newspaper khou bam nuh e, tabui notification khou bam nuh e. Kumna ataw ruina interesting swmei tuang part khat kai the, tabui cho tw pagaeng khou hei enemy property hei hei zu hei zuan pagaeng khou hei mi tuang syan hei khou tu lou khang cho tw pagaeng khou hei mi tuang syan hei tabui tu lou khang cho tw pagaeng khou hei Consolidated Fund of India. Kumna India tuang fund syanloupui bam hei kabam kathumh tu gay nai. Number one khou Consolidated Fund of India, Contingency Fund of India, heikumna Public Account of India. Mi nunc kathumh khou hei India government ruina syanlou tuang e. Tiki thu state tuang tu bai ruina da re, state twna kaw puni. Heikumna thau ruina mei tuang syan sinsw khang cho twpui ganv khou hei Indiamei tuang government expenditure khang tabui khang kage nai khou kaniw hei sinsw kani di the. Tabui syan cho enemy property nzuan patmei tuang syan. Tabui tuang, tabui account khou lou katha Consolidated Fund of India. Heikumna enemy property hei India khou ataw azuh nai bo twpui ganv khou hei angakmei thu ching chaku phay nei na lekchat dugay nai tei Pakistanmei nunc ruina galou dumei hei. Samei kiu thu Indiamei guay hei Pakistan sw bam khou ai Indiamei sw zi the, Pakistan sw tei kan the twna galou dumei tuang property hei azuh cho twpui ganv khou 9280 dugay nai tei kaniw hei galou dun tak the. Pakistan hei Indiamei tuang enemy country the kummei zaeng khou ruina mi tei enemy properties tei Kei hak the kumna China ruina galou duhmei. Kumna India khou bam the, India khou property naina ai Chinamei sw tat kan the twna China tu galou. Kumna property hei zu galou duna China tu tat kamei tuang property azu cho twpui ganv khou e, 126 bu e twna sa e. Heikumna ataw e government bang khou mei tuang property hei naina bammei azu cho twpui ganv khou ataw taw e 94,000 nai tei. Heikumna mei tuang value hei azu cho, example sw khou zuanc pat pui ganv khou hei zu value nai e twmei tei azu cho twpui ganv khou e 1 lakh crore e twna sa e. Mi hei akra sa kan kumna la 1 lakh crore hei thow ruina decide sw tuang cho hei zu tii khang twmei tei district magistrate samei ki thu DC, district collector, IAS. Example sw khou mei tuang 1 lakh crore de guay zuanc pat namei, 1 lakh crore de guay enemy property khou ruina zuanc pat namei syan hei tabui tu lou khang cho, Consolidated Fund of India. Kumna Consolidated Fund of India hei thow tuang permission lana lou khang cho twpui ganv khou e Parliament of India. Latpat khang ni, luhut khang ni India Parliament khou permission la khang kage nai e. Kumna last khou thu Saif Ali Khan ruina kra tu issue nai samei tei ni, kapei ruina Pakistan na pak ta kan the, kamei ruina India khou bam du e. Heikumna kapei ruina galou duhmei tuang property hei zumei ti hei Saif Ali Khan la puni dai. Concept thei ruina kamei la puni dai. Mei tuang problem e ataw face sw bammei hei thow tuang sw puni cho, Government of India khang sw puni tha, ramei tei kamei la kani dai. Ataw ai kra lu sa kamei tuang lecture thei ruina tabui ning bo. Meic guayna ta thank you.